TBC bukan sekadar batuk biasa. Apa itu TBC? Yaitu penyakit menular yang disebabkan oleh Bacterium tuberculosis, menyerang paru-paru, dan bisa menyebar ke organ lain. Cara penularannya lewat udara saat penderita batuk, bersin, atau bicara. Satu orang bisa menulari 10-15 orang. Gejala umum. 1. Batuk lebih dari 2 minggu. 2. Batuk, berdahak atau berdarah. 3. Berat badan turun. 4. Demam dan keringat malam. 5. Nafsu makan hilang. Siapa yang rentan? Di antaranya anak-anak, lansia, penderita AIDS, dan orang dengan gizi buruk. Bisa disembuhkan dengan minum obat TBC selama 6 bulan tanpa putus dan dapatkan pengobatan gratis di puskesmas. TBC bukan kutukan. Deteksi dini dan disiplin obat adalah kunci sembuh total. Yuk follow untuk tips hidup sehat lainnya.